سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقال الله جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. الآية. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena Ia masih memberikan kekuatan kepada kita untuk terus melaksanakan perintahnya, sama ada puasa di siang hari, sholat 5 waktu, bahkan sunat-sunat yang ada di bulan Ramadan. Mudah-mudahan apa yang kita telah kerjakan ia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal saleh kita. Dan dimaklumkan pada malam ini juga ada tetamu kita daripada Aman Palestin. Ahlan wa sahlan bikum. Selamat datang kepada Aman Palestin. Namun walaupun begitu, saya tidak akan menghampakan waktu untuk sedikit memberi mau'izah, mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita. Malam ini adalah kita berada di malam-malam yang akhir, namun saya lihat para jemaah masih terus bertungkus lumus berusaha untuk menghadirkan diri melaksanakan perintah Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan setia dan sedia untuk hadir di majelis ilmu. Ini adalah berkat adanya ilmu di masing-masing dan adanya juga pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah tak tolong, tak dapat, walaupun kita kuat, walaupun kita sehat. Di mana ayat yang dibaca tadi berhubung dengan Al-Qur'anul Karim. Al-Quran yang Allah turunkan pada bulan Ramadan di malam Al-Qadar. Sebagaimana Allah berfirman, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya kami, kata Allah, telah menurunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar. Pada malam Al-Qadar, para ulama berpendapat ialah Allah turunkan Al-Quran pada Lauhul Mahfuz ke langit dunia yang disebut Baitul Izzah. Itu malam Al-Qadar. Adapun daripada langit dunia diturunkan dibawa oleh malaikat Jibril kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah ittifaq para ulama ianya pada 17 Ramadan yang itu kita peringati. Kemudian untuk apa Allah turunkan Al-Quran? Untuk dijadikan panduan hidup oleh kita supaya kita hidup mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Itu fungsinya. Hudan lil muttaqin. Quran itu petunjuk bagi orang-orang yang takwa. Namun ada juga orang yang berpaling daripada kebenaran Al-Quran, tak mau ikut kebenaran Al-Quran. Orang ini diterangkan oleh Allah keadaannya. Kata Allah di dalam surah Taha, wa man a'rada an dzikri. Barang siapa orang yang berpaling daripada peringatanku, yaitu Al-Quran, anil hadi ad-dzakir wa da'i ila ibadati. Al-Quran yang menunjukkan manusia, yang menjadi peringatan kepada manusia, yang mengajak menyembah Allah Subhanahu wa taala. Manusia berpaling daripadanya. Apa kata Allah? Dia akan mendapat akibat. Akibatnya buruk. Apa akibatnya? Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Sesungguhnya orang yang berpaling daripada Al-Quran akan mendapat kehidupan yang sukar, kehidupan yang sempit, bukan rezekinya yang sedikit, bukan umurnya yang pendek, tapi ketenangan dalam hidupnya tiada. Tak ada ketenangan dalam hidup. Walaupun banyak harta, tinggi pangkat, kalau sudah berpaling daripada Al-Quran, kata Allah, kehidupannya tidak akan tenang.
tidak akan tentram, sama ada di dunia apalagi di akhirat kelak. Bagaimana keadaan di akhirat? Allah menyebutkan lagi, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan kami akan bangkitkan dia, himpunkan di padang mahsyar kelak orang-orang yang berpaling daripada kebenaran Al-Quran yang diturunkan di bulan Ramadan ini, bangkitnya dalam keadaan buta. Ahli tafsir mengatakan sama ada buta matanya tohir atau buta mata hatinya, sehingga ketika itu mereka meraba-raba di sana. Qala, lalu orang-orang ini akan berkata, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala rabbi, dia berkata, wahai Tuhan, lima hasyartani a'ma, kenapa engkau bangkitkan kami, himpunkan di padang mahsyar dalam keadaan buta? Kami mau melihat apa yang ada di sekeliling, kami mau melihat apa yang ada di hadapan, kami mau melihat wajah-Mu wahai Allah. Allah tak pedulikan ketika itu. Bahkan Allah menjawab, qala, Allah menjawab, kadzalika, demikian kata Allah, seperti itulah aku berbuat kepada kamu, ay mithla dzalika fa'altu, kata Allah. Atatka ayatuna fanasitaha, atatka, dulu telah datang kepada kamu semasa kamu hidup di dunia, dah tahu pun ayatuna, ayat-ayatku, yakni Al-Quran, wadihatun niratun, di mana ayat-ayat Quran itu wadih, jelas maksudnya, niratun, bercahaya isinya, terang benderang isinya, untuk menunjukkan kalian ke jalan yang benar. Fanasitaha, tapi kalian telah melupakannya, kalian telah berpaling daripadanya. Wa kadzalika al-yauma tunsa, kata, dan begitulah al-yauma, pada hari ini aku lakukan kepada kalian, tunsa, aku lupakan kalian, kalian dilupakan, tak dipeduli. Kalian bangun pada kubur buta, aku takkan peduli, aku takkan lagi tolong kalian, kata Allah. Aku telah tolong kalian semasa hidup supaya mendapat kebenaran, jalan petunjuk melalui Al-Quran, tapi kalian telah berpaling daripadanya. Wa kadzalika najzi man asrafa, begitulah kata Allah kami membalas man asrafa, ay bil inhimaki fi syahwat wal i'radi 'anil ayati. Di dalam tafsir disebutkan, begitulah kami membalas kepada orang-orang yang melampaui batas, orang yang mengikut hawa nafsu, bukan mengikut panduan Al-Quran, wal i'radi 'anil ayati, dan berpaling daripada ayat-ayat Allah. Ayat Allahnya begini, kamu begini. Ayat Allah suruh salat, kamu tinggal salat. Ayat Allah suruh tutup aurat, kamu buka aurat. Ayat Allah suruh zakat, kamu tinggalkan zakat. Ayat Allah suruh tolong menolong, kamu bukan tolong menolong, bahkan saling benci membenci satu sama lain. Begitulah kata Allah keadaan kamu pada hari ini. Walam yu'min bi ayati rabbih, dan sama sekali kalian tidak percaya, tidak yakin akan kebenaran kata-kata Tuhan kamu, ya Allah. Wal adzabul akhirati asyaddu aqwa, dan ingat kata Allah, sesungguhnya azab akhirat yang kamu hadapi ini asyaddu, lebih dahsyat, yaitu neraka itu lebih dahsyat. Wa huwa al-hasyru 'ala al-'ummi, wa qila adzabun nar, ay wan naru ba'da dzalika asyaddu aqwa, sedangkan azab selepas ini yaitu neraka
adalah dahsyat bagi kamu, sangat-sangat menyukarkan bagi kamu, wa abqa, dan kamu akan berkekalan di dalamnya. Cukuplah peringatan ini daripada Allah kepada kita, yang kita yakin pada bulan ini diturunkan Al-Quran. Kita faham, kita tahu diwar-warkan turun Al-Quran, namun kita mesti faham apa tujuan Allah turunkan Al-Quran, yaitu untuk dijadikan panduan dalam hidup. Dan barang sesiapa, kata Allah, yang berpaling daripada Al-Quran, nanti dibangkit daripada kubur, dihimpun di mahsyar buta. Ketika itu Allah takkan menolong, Allah takkan peduli, bahkan Allah memerlik. Kata Allah, adab selepas ini lebih dahsyat, adab selepas ini lebih kuat, yaitu neraka, dan kamu akan kekal di dalamnya sebagai balasan bagi orang-orang yang berpaling kepada Al-Quran. Baik, itu satu. Yang kedua, Al-Quran juga diturunkan selain daripada jadikan panduan untuk sentiasa dibaca, di mana ada hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahkan ada yang mengatakan an Mu'adz bin Jabal annahu qala. Hadis ini daripada Mu'adz bin Jabal, dia berkata, kuntu ma'an Nabi alaihi salatu wassalam, kami sedang bersama Nabi alaihi salatu wassalam fi safarin, sedang musafir. Faqultu ya Rasulullah, lalu aku berkata, wahai Rasulullah, hadithna bihadithin nantafi'u bihi, coba cerita kepada kami satu cerita yang kami akan mengambil manfaat daripada cerita itu. Faqala alaihi salatu wassalam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, in aradtum 'aisha su'ada, wahai Mu'adz bin Jabal, wahai para sahabat sekalian, jika kalian menginginkan hidup bahagia, wa mautis syuhada, dan dapat syuhada, dan mati mendapat kebaikan seperti orang-orang yang mati syahid, wan najata yaumal hasyri, dan boleh selamat ketika dibangkit daripada kubur dan dihimpun di mahsyar, tak jadi orang yang buta, wadhilli yaumal harri, dan mendapat perlindungan pada hari yang sangat panas, yaitu di mahsyar, wal hadi minad dhalal, dan mendapat petunjuk daripada kesesatan. Kata Nabi, fa'adimu qira'at al-Quran, hendaklah kalian sentiasa membaca Al-Quran. Bacalah Al-Quran, kata Nabi, dan fahami maksud dan tujuannya. Fa'innahu, maka sesungguhnya Al-Quran itu kalamur Rahman, adalah kata-kata Ar-Rahman, yaitu Allah, wa hisnun minasyaitan, dan Quran juga boleh menjadi benteng diri daripada gangguan syaitan, warijhan atau warajhan fil mizan, dan boleh menjadi pemberat di timbangan amal. Maksudnya, kata Nabi, bacalah Al-Quran kalau kamu ingin hidup bahagia, ingin dapat kebaikan orang yang mati syahid, ingin mendapat perlindungan pada hari panas terik di mahsyar, ingin mendapat petunjuk, ingin mendapat timbangan amal yang berat, sentiasalah membaca Al-Quran. Peganglah ini, peganglah ini. Ustaz, saya tidak faham, tak timbul. Cuman lebih baik kita fahami maksud-maksudnya supaya kita mendapat petunjuk daripada Al-Quran itu. Ini tentang nuzulul Quran, intinya aja turunnya Al-Quran. Yang terakhir sedikit tentang malam Al-Qadar.
Banyak orang cerita kebaikan malam Al-Qadar, kita disuruh beramal, disuruh membuat kebaikan, sedekah, baca Quran, sholat sunat dan lain sebagainya. Mana satu yang kita boleh buat, mana-mana yang kita mampu. Namun ada satu keterangan, ini mampu dilakukan oleh semua orang, pahalanya begitu besar. Ustaz, di tempat kami ada qiyamul lail, solat tasbih, solat taubat, solat tahajud, itu amalan umum biasa, bila-bila boleh buat. Tidak semestinya di malam Ramadan. Ada kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amalan yang khusus di bulan di malam Lailatul Qadar. An Ibnu Abbasin anin Nabi alaihi salatu wassalam, daripada Ibnu Abbas, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa menjerit-jerit? Kurangkan sikit. Annahu qala, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, rakam ini ya di hati, rakam di hati ataupun rakam di handphone. Ada handphone rakam amoy aja, itu jangan tuh. Ini rakam nih baik-baik, mudah-mudahan kita dapat beramal. Malam ini malam 21. Kalau ikut hadis baginda Rasulullah SAW, baginda iktikaf pada malam 10 yang akhir Ramadan. Untuk apa baginda Rasulullah iktikaf? Untuk menyambut ketibaan Lailatul Qadar. Baginda Rasul tidak menyebut malam keberapa. Cuman ada keterangan-keterangan malam Al-Qadar biasanya jatuh malam-malam yang ganjil. Malam yang ganjil. Ada juga saya dapat SMS, menurut pendapat ulama begini, kalau hari Isnin puasa Lailatul Qadar malam 19. Ustaz tak ambil itu. Walaupun daripada ulama, Ustaz ambil hadis saja. Sebab baginda Rasul sendiri iktikaf 10 malam yang akhir, tidak daripada 19. Itu maksudnya. Tak apa ada pendapat begitu, tapi Ustaz tak pegang yang mengatakan bahwa malam Al-Qadar SMS sudah berlaku pada malam 19. Ini bercanggah dengan hadis baginda Rasul sendiri iktikaf malam 10 malam yang akhir. 19 10 kan belum? Belum. Nah, itu maksudnya. Belum. Ada di situ kalau puasa hari Isnin Al-Qadarnya begini, hari Selasa begini, hari itu pendapat ulama, mungkin dia telah melalui atau mengalaminya. Begitu, melalui atau mengalaminya. Kalau baginda Rasulullah pada malam 10 akhir, kita 10 akhir aja. Mungkin 21, mungkin 23, mungkin 25, mungkin 27, mungkin 29. Itu tak apa ketepikan. Namun sesiapa kata Nabi, man shalla fi lailatul qadri, barang siapa orang yang solat sunat pada malam Al-Qadar, solatnya solat sunat mutlak saja. Jangan diniatkan sengaja aku solat sunat qadar, tidak ada. Tidak ada. Usolli sunnatan raka'ataini lillahi ta'ala. Sengaja aku solat sunat 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Dah, itu je. Namun kebetulan pada malam itu malam Al-Qadar. Mungkin malam ini, mungkin malam besok, mungkin malam lusa. Jadi kalau begitu, buatlah solat ini tiap malam. Buatlah solat ini tiap malam selain pada solat tahajud, solat tasbih. Itu solat yang umum tadi. Yaqra'u fi kulli rak'atin, dia membaca tiap-tiap rakaat bi Fatihatil Kitab, dengan surah Al-Fatihah. 2 rakaat, tiap-tiap rakaat baca surah Al-Fatihah. Rakaat pertama, rakaat kedua macam solat biasa. Namun ketika membaca surah, kata Nabi, wal ikhlas sab'a marratin,
surahnya dibaca suratul Ikhlas 7 kali. Suratul Ikhlas yaitu Qul huwallahu ahad sampai habis, yaitu qul hu sampai habis. Jangan selepas walad dolin qul hu 7 dah ruku, bukan, habiskan. Rakaat pertama lepas Fatihah qul huwallahu ahad 7 kali. Rakaat kedua kata Nabi qul huwallahu ahad 7 kali. Jadi berapa kali qul hu-nya? 14. Fa idza sallama, pada rakaat yang kedua biasa duduk baca tahiyat lalu salam. Fa idza sallama, kata Nabi, apabila dia telah memberi salam jangan bergerak, duduk saja. Ada lagi bacaan yaqulu, selepas dia bersalam, sebelum dia berganja, lalu dia membaca astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih. Apa bunyinya? Sila. Astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih. Boleh astaghfirullah wa atubu ilaih disambungkan lebih baik. Diputus astaghfirullah wa atubu ilaih masih boleh bacaan itu. Apa artinya astaghfirullah? Hamba mohon ampun kepada Allah daripada dosa-dosa. Dulu banyak dosa tinggal sholat ketika remaja, dulu banyak maksiat dilakukan ketika remaja, dulu banyak perkara yang Allah tak ridha dibuat, yang Allah suruh ditinggal. Mohon ampun ya Allah. Wa atubu, dan hamba bertaubat ilaihi, padanya, tak mau buat lagi. Dulu perbuatan memang macam tu, tapi sekarang taubat. Kalimat ini mohon ampun, istighfar dan taubat. Berapa kali? 70 marratan, 70 kali. 70 marratan, 70 kali. Ada yang jawab 4, nak cepat habis. Ada jawab yang 7. 70 kata Nabi. Duduk baca 70 kali istighfar dan taubat itu. Sesiapa, kata Nabi, yang buat demikian, Allah kurniakan 3 perkara yang besar. Pertama, kata Rasulullah SAW, fala yaqumu min maqamihi hatta yaghfirallahu lahu wa li abawayhi. Dia tidak berdiri daripada tempatnya. Maksudnya sebelum dia berdiri daripada tempat itu, melainkan sudah terlebih dahulu Allah ampunkan dosa-dosa dia yang dia minta diampunkan itu. Wali abawahi, dan Allah juga ampunkan dosa kedua ibu bapanya. Bukan dosa kita saja, bahkan dosa ibu bapa pun Allah ampunkan. Mereka mendapat syafaat, tertolong. Macam mana Ustaz? Kan orang itu yang dosa, ini adalah Allah nak ampunkan sesiapapun. Allah itu berhak. Itu aja bagi kita. Yang kedua, wa yab'atsullahu ta'ala malaikatan ilal jinan yagrisuna lahul ashjar wa yabnuna al-qusura wa yajurruna al-anhar. Yang kedua, kata Nabi, Allah utuskan malaikat ke surga supaya menanam pepohonan di taman-taman surga dan membangunkan mahligai di surga dan mengalirkan sungai-sungai di surga. Itu yang kedua. Yang ketiga, kata baginda Nabi, wala yakhruju minad dunya hatta yara dzalika kullahu. Orang itu tidak akan keluar daripada dunia, yaitu mati,
sebelum dia menghembuskan, melepaskan nafas yang akhir yang dicabut oleh Azrail, sebelum dia kaku dan beku, Allah akan lebih dulu perlihatkan tempat itu di dalam syurga. Allah akan lihatkan taman yang sudah ditanam pepohonan, mahligai yang sudah dibangun oleh malaikat, air sungai yang sudah mengalir. Allah akan perlihatkan sebelum dia menghembuskan nafas yang terakhir, katanya. Beserta kelebihannya. Nah, ini insyaallah kita boleh buat. Adapun zikir, tasbih yang lain sebagainya itu pun fadilat. Namun ada rupanya amalan yang kita boleh mampu setakat 2 rakaat itu mampu tak agak-agak. InsyaAllah mudah-mudahan Allah memberi kekuatan kepada kita, dan mudah-mudahan Allah juga memakbulkan doa kita untuk mohon keampunan dan taubat kepada Allah. Faham tak? Kalau faham, sekian saja. InsyaAllah tak usah panjang-panjang, sebab kita nanti ada lagi daripada Aman Palestin untuk bersama hadir di majlis ilmu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.